Amethi district Huamchunga pipa parthingtlang kho pakhata khosa Sifnat kasia pachuan afapa kumsomni paruka upa kisana chu nupuitur zon sakin Sultanpur district Ghamor police station Huamchung Hajipur khwa khosamek Guria Prabhauti nen Juni somni panga kumsangni somni khan innei hun turte rohman felin an phurtlang hlemaya kisana le gurei te pahni po in anin nei hun tur chungcha nga an chungde ve lamin rohman na an kalpui tian shatin an phur donin an ngak le ve a hetia in nei hun turte an rohman felnu phei hi chuan ni khata voi ni te phone mangin anin be fawa hengba ka WhatsApp kaltlang po in ni tinin anin be ani deu bera khoi ilo kaldon reng po in nakin loka nu pa ni mai tur chu pon lam thlengin anin zui fo thina parka lenvele shopping mall a kalte chu nuaman ti in an pahnia an hun man tamna ber ani chen ni tiliam zelin juni som pakhat kumsangni somni aron hel chhuaka gurei chuan jingda rukvela kisana chu phone ava bia in shopping mall a kalpui turin ava som lia ama iro chu kisana chuan ti tur dang anei tho in alo changa ma se gurei chuan a thomhna lei tura an pahnia an thlandun ngei lei adu tho avashil le chu kisana chuan a thianu somna chu hnar chhun zom zel chini ina shatelawa thomhna lei pui tur chuan a kalpui thei don tho in alo changta ani kisana le guria hi khokhat anni lo pialama district shanve ve anni a kisanan gurei ti ina thlennan po alo bera darkar khatve langaya ti chuan in hmuna tur te siamin an hmun rota chuan in hmu dun an rem ti ta a kisana chuan anule pati kyanga akalna turte a shil nu in gurei te kholam pan chuan a chuak ta wangwanga tlailam alo ni chuan kisana chu in a thlen hun om to po a ala thlen mai lo awangin anule pati ba ka an chung le khatte ho chu an ngai a thathei tatlat lo phone an tumla in a mobile switch off ati zel box a an mang anna azwalin nakin loka an mauni mai tur gurei po biak po an han tum lia ani po an fapa ang thovin switch off ati zel box kisana chung te chuan gurei ba ka gurei chung te po biak po tumin an han beile ngiala ma se tu ma biak lang thei anei tatlat lo an mang angin an hlo thona chu ma aina saina zol hlia an fapa chuan to swala tok ngei ni in an ring het bura chuti rwalin gurei te chung te lam tu ma an betlang thei lo chu angai na an shelo hle boka enge mo har satna lian tak an tok ngei ni in an ngai ta ani zanlam ani to awangin ti theivak an nei lem lawa kisana thian nai zolte a chanchin an zola in an lo she big box e lo nen an fapa chutianga chinshat lawa om chu leinat viau ma se ti theidang an nei tak si lawa chuan kho en hun an ngak le taringota ti chuan atu khwa ronwara jingwar chana thovin sifna ta chu afa pachin shat lawa bozong torin a chuak tanal nala anupui turatan an biak sak gurei te in chu an ina changa kilometer somthum ve lai ni in gurei te in lampan chuan a kalta a awa thlen chuan gurei ba ka gurei pa ramra chale anu kusumai te lo omin sifna ta chuan an fapa chin shat lawa abo tak dei thole ina hon lo thu awashilta a ma se gurei pa ramra chuan a shat bik lo thole an in lama aron kal lo thuin lo changmaya sifna ta po an in lampanin a hole ngal ta wata hetia an in lampana a hon pa hian bazar atikalin afapa chu azongkwal pa zel boka zotur omchi deu a hmuwa afapa thalak ken chu entirin an lo hmule hmulo azo zela ma se adu chana tu manan pe thelo a theidan ang angin a zong zela veng chungmi te po in zon pui viau ma se masona a om theilem lo kisanan in a chwa sana changin nili lai liamta anzon hmu mai thelo awangin police a hriatir tha hria in juni sompali kumsangni somhnia pipa par police station a kalim sifna ta chuan afa pabodan chungchang a complain a thelu tangenge ani complain an thelu atanga ni hni hnu juni somparu kumsangni somhnia sultanpur police station Huamchung om alada da por khwa chengte chuan an khokyang maya tui khwa pakhata rawang an hmu tho sultanpur police station chu vengchung mi then khate chuan phone mangin an ron shila sultanpur police depot an thudon bo zuin police station in charge Devendra Singh le police engamosa tinen thil thlen hmun chu an panta ngala ti chuan police te thil thlen hmun an wa thlen chuan rawang chu alo chimman viau to a hmel po shal thei thei ani to me ulo a thei angin police lamde chuan rawang chu en fe in thlati an lak sak nuwa mithi rawang da na lama police te hian da turin an la leta ani
chanchin bulama te ruang fin fi hlei thei lo police an kol ti alo hmu atangin kisana thian te zinga pakhat chu sultanpur police station lampanin avakal ta wangwanga ruang dana awathlena police lamten an entir hnu chuan a thian pa kisana nge ni na shatatlat mai chuwele kisana no le pa te chu chanchin shilwatin ruang chu an endik ta ngala kisana pa ba ka an chung ko member engemusa te chu sultanpur police station lama kalin a hmel le ati sa then khate alo chet nol to ba ka a taksa apom na sato ema wangin an shemai theilawa ma se wa nei thlak takin a hnung zanga sernung lian tak om chen chu alo la om hlau mai chuta chang chuan sifna ta te chung kwa chuan an fapa kisana nge ani ti an she theita ani sultanpur police station lam chuan thuron lo pe in kisana bo chung changa complain an thelu na lam piparpar police station a kala tol tha thu boy ziak lu torin thuron an lo pe a ti chuan an thuron ang chuan piparpar police station lama tol tha thu boy an baziak lut le a amai ro chu police station lam chuan an thu don chu chuti maya an bo zui taxi lo awangin sifna ta chu superintendent of police dr vipin misra hena kalin thil omdan songsong awashil ta veka sp thupek angin thana in charge devendra singh chu mala ngal tora shatir ni in sifna ta chuan afa pa boral na chungchanga mi ko twar nge ya boral ni in ring tlata an mo ni mai tur gurei chung ko khosak dan le an fa pa omna chin an shat lo la ya gurei chung ko thlenga biak po thei an ni lo chuan an ngai ati tha theilawa sifna ta hian thu boy a theluna po ziak langin a phena thil in thup omin a ring tlata tongkamin police te po a sheltel nge nge ani thana in charge devendra singh chuan sp dr vipin misra thupe kangin gurei ba ka anu le pa kusumai ram raja le aputeya anu naw kansiram tilaka article zathum pahni zani pakhat zathum sum kwa pali zali som pahni te tlo chanin thu boy zialu anita a hetia thu boy an laka zialu anita ka chuan thil sol ti po gurei le achung te chu an omna chin shat levin an bibo ngal mi a police lamten thei top chua an zon ngal pu in an mu thei mai lo ma se hetia police te laka re tak an bik bo hnu kum khaddo na liam chep tia jun ni kwa kum sang ni somni pakhat khan loharamau bypass rota man ani tangenge a man ani atanga ni khat aliam meu chuan heng thil sol tia pu te hian an pu na chu engemo chen in soi thiam tumin beivia ma se atopa chuan kisana chu an ma ni kotwara boral ani ti an phathei ta bik lo police lam thu choina tarlan danin thil sol tia pu ramra chati chung kwa hi sultanpur district dhamor police station huam chunga an kusa a lone e zong ni in an chung kwa hi member pangala yan ni a an fati zinga gore hi upabirin nulamhmel thatak le pian moi tak ni in a chanchin an ziana hian an tarlanga mi kom thiam takani ba ka rwal pol thiam takani a amhmel thatna awangin mi patam takte po in an ngaina in ama a chil tu po atong zeu zeu renga chutiang mi ti ani awang chuan ama bor tu tamta chu ngai zong te po nei ve ta fowa ma se tuma re tak ero ngai zong ngai lem lo du du thing thei din huna adin wang te po aniang angai zong te reng reng hi thakhat em po ani pui ngai mi ulawa kopchang te po ani fo mai hunaliam zela ama du tu tam tak zinga saba ta chu angai na zwalin midang ai pu ina kyanga khosatama anin du ton viau ni te po ina lang in mu fo ta na na chu in ngai na swala an tluta hiala anole pa te chuan gurei khosazia an enin ngai that lo na anei ta tlat mai ama lo mel that ba ka mipa ama be sei tu an tam ti an shatin an fanu himna ngai to chu an ti tur masani in an ngaya pasal zon sakmai chu thabera an shata wangin pasal turan zon saka amethi district chunga piparpur kho a khosa sifna ta fapa kisana kumsom ni paruka upanen in nei tir tumin ro manna an kalpuya ani nei ni atan juni somni panga kumsang ni somni chu an rata a in nei ni te an rat fel no chuan chung ko ni te chuan an fa te in nei na tura thil tur sang sang te an ngai to chhozela chuti mek lai chuan khoimulai chen cha te hne na changin kisana chung te chuan gurei chu mi padang laka arin om to lauti an shitatlat mai gurei no le paten chu chu an lo shat le in lo thona lian tak an nei ta a an fanu chu an nei le du lo mai an hlawa an nei du lo chuan khotlang an mol phodona an shat awangin gurei te chung kolam chuan ti dan tur kong an dapta ani an hlau thon ange in kisana chung te chuan gurei chu nei tlaka an ngai lo awangin ani nei tur po thule mai zai an rel ta si
chu thu chu gurei nu le paten an hriatin an ril ro na hle a an mol phone tur ani boxi awangin mi ngaya mi pa in an fanu an hol ai chuan nol theilawa kisana chu da that mai thazo ka hria in ruam manna an lo sem ring mai juni som pakhat kum sang ni som ni ania jingda rokwela gurei chuan kisana chu phone wa bia in thomhno leipui turin awa soma kisana chuan thillang ti tur anei thole a mandon lo thuina lo changa mase gurei jok chuan anorna sat ema wangin anu le pate akalna tur shilin gurei te kholam pan chuan akalta kha ani a gurei chuan kisana chu an inlama po shwai talem lo chuan an kalna tur lama akal pui ngala darkar chan vel motora an kal hnuwa mun fen jel rim changa inthiara du thu gurei chuan a shila ti chuan thui pu an tlan lo tia gurei chuan driver chu motor ti ding tura shilin an kalna tur hmun a hlat vak tola awangin driver chu tlan tlang mai tura shilin anni pahni po keya an thlen be thoi tur tho a shilta a gurei chuan kongsir maya inthiar adu lo chhuan lamin kisana chu kovin konga tanga thui vak lawa kalpui turin som le a konga tanga fit za velek an kalta tia lungda khom chunga hian gurei nu kusumai le apa ramra chatiba ka aputeya kansira mate chu anlo umring mai kisana chu an makati in gurei chungte anlo umringu chu angaina ashilo le maya ma se ngai thatlo na po ani shan lo ingte bak po an soi man lo thok le khata kisana chuan ahnung lama tangin be atok thut mai leya bo betin au chok theila bin siama a o ma mun thuma chimteya an vi nu in an rekluma an pia luka tui khwa an pai thata ani atir lama an chanchin kan soitak ang khan he thil thlen hun hi juni som pakhat kum sang ni som ni kha ani a thil sol ti tu te hi an omna chin shat lawa an bo wang wang hnu kum khat hnu vel juni kwa kum sang ni som ni pakhat khan lohar mau bypass rota an chung ti ina an khosalai chu man anita a police chuan ama a thuboi an ortir ba ka article zani som paruk na tlo chana thuboi dang sem sakle in juni som kum sang ni som ni pakhata ko ta shwai ani nuwa an vai hian jela dalu anita ani